Adi and Friend. Halo teman-teman, bertemu lagi dengan Adi and Friend. Halo teman-teman, hari ini kita akan melakukan game seperti biasanya teman-teman. Kita hari ini akan mewarnai ya teman-teman. Kita akan mewarnai gambar apa ya teman-teman? Kita akan mewarnai apa ya teman-teman? Kita akan mewarnai gambar hewan, kendaraan, princess, dinosaurus, atau yang mana ya teman-teman? Kita akan mewarnai gambar hewan aja teman-teman. Hore! Kita akan mewarnai gambar kucing. Wih, kucingnya sangat lucu teman-teman. Kita akan memilih gambar warna apa ya teman-teman yang cocok untuk si kucing ini. Kita kasih warna merah muda aja teman-teman. Wih, kucingnya sangat lucu teman-teman. Kita warnai merah muda aja teman-teman. Wih, bagus sekali ya teman-teman. Kucingnya comel. Wih, bagus sekali teman-teman. Wih, kita warnai semuanya ya teman-teman. Kita warnai semuanya warna merah muda semua teman-teman. Hore! Sekarang ekornya teman-teman. Ekornya kita kasih warna apa ya teman-teman? Oh, merah muda susu aja teman-teman. Kita kasih warna ini aja. Bagus sekali teman-teman. Atau kita warnai merah muda aja ya teman-teman. Oh, merah muda aja teman-teman, biar serasi warnanya. Hore, sekarang kita akan mewarnai talinya teman-teman. Kita kasih kuning, ini juga kuning teman-teman. Pitanya kita kasih warna merah. Wih, bagus sekali ya teman-teman warnanya. Wih, sangat comel. Kita kasih warna kuning teman-teman. Bagian itu kasih warna merah lagi teman-teman. Hore! Sekarang wajahnya juga teman-teman. Kita kasih warna merah muda. Wih, bagus sekali teman-teman. Kita kasih warna merah muda semuanya ya teman-teman, agar serasi. Hore, kucingnya warna merah muda. Kita kasih warna merah muda semuanya teman-teman. Kita hapus bagian warna matanya. Ini juga teman-teman. Wih, bagus sekali ya teman-teman. Kita hapus lagi teman-teman bagian yang bawah. Hore, gambar kucingnya sudah jadi teman-teman. Tinggal kita hapus bagian yang keluar, warnanya yang keluar teman-teman. Kita hapus ya teman-teman.
Kita harus berhati-hati teman-teman. Kita hapus bagi warna yang keluar ya teman-teman. Bagus sekali teman-teman. Kucingnya sangat lucu sekali ya teman-teman. Kita hapus teman-teman warna yang keluar dari gambarnya ya teman-teman. Kita hapus lagi teman-teman. Kita hapus. Hore, hampir jadi teman-teman. Tinggal kita tambahin warna merah mudanya teman-teman. Warna yang hilang ya teman-teman, yang ikut kehapus. Kita warnai lagi ini teman-teman. Kita hapus, kita kasih warna merah muda. Ini juga teman-teman, kita kasih warna merah muda. Mana lagi ya teman-teman? Oh, yang ini teman-teman. Bagus sekali teman-teman. Ternyata kucingnya. Ini kucing jenis kelamin perempuan karena bulunya merah muda teman-teman. Hore, warnanya sangat cantik sekali ya teman-teman. Kita hapus teman-teman bagian ini. Hore teman-teman, kucingnya sudah jadi. Tinggal ini teman-teman, bagian yang sedikit lagi. Hore, kucingnya sudah jadi teman-teman. Terima kasih ya teman-teman sudah membantu saya untuk mewarnai gambar kucing ini. Kalian hebat, kalian cerdas, kalian luar biasa. Terima kasih ya teman-teman. Sampai jumpa lagi. Dadah.